sapa laén jak pike nyoe. Tok Dewan Partai Aceh bak lôn ngon Nurdin Hasbi nyang pike keu pembangunan di Buloh nyoe. Laén iboh keu keulompok droe itu. Meunyoe na peukara, jak peugah bak droe, bak dewan droe jak peugah laju. Kamoe lheueh deungoe bak dum eh. Hana pike. Tanyoe jalan brôk urusan PA. Nampak jalan nyoe urusan PA. Bilang ka Brunei ni na jalan. Awak nyan mita malée. Dia tengok peugah gaji pangkang bilang betul. Ingat. Neuhargai syedara-syedara droe nyang ka syahid. Langsung prang. Pai peudeuh maruah bansa. Prang keudroe, ka aneuk geutanyoe mandum. Ka aneuk droe nyoe. Nyawa ikurban. Keu peujuangan sampai 200 ribèe ureueng droe nyoe. Neupeugah peujuangan. Neupeugah peujuangan nyoe hana beutôi. Pokoknya mantong paneng cara kamoe nyang keureubeuen lam prang. Tapi kamoe dewan ureueng nyoe hana tapike cit lé guru nyan, tapike keu kepentingan umum. Nyoe lôn peugah, apabila na gampông di kemukiman Beulara ataupun di Kuta Makmur nyang hana meunan Partai Aceh, nyan bak timsel laén nyang lakèe program. Meunan Partai Aceh. Na deungö? Péng 200 ribèe ka lé pungo ureueng tu. Tameulakèe bak Allah, bèk lé na keujadian peue nyang ka rasakan lé syedara-syedara geutanyoe. Keu aneuk-aneuk geutanyoe masa nyang ka ukeue. Ka sép peunderitaan kamoe nyang rasa. Ka sép, syedara tanyoe ka sép. Ie mata ka sép. Inong nyang balèe, bah ureueng nyoe nyang ka rasa demi keupeuntengan Aceh. Tameulakèe bak Allah bèk lé na ukeue nyan. Tapi ngon syarat jih, nyang beuteupeue. Kunci maruah Partai Aceh, kunci maruah bansa Aceh oleh Bak Mualem. Beuh, Bak Mualem. Talo Mualem, talo peujuangan, talo Aceh. Kon talo Mualem, Aceh talo. Maka yue mantong nyang hina Partai Aceh, nyang saban cit, saban cit nyang hina nanggroe Aceh keudroe, keudroe. Ureueng nyang peureulèe lôn peugah sibacut keu meungenai bupati. Di kamoe, meunyoe kon nyoe bupati nyang tapeuduek, nyoe han leupah takeureuja. Dan uroe nyoe leupah kamoe keureuja, meunyoe Cik Mat duek keu bupati. Meunyoe Cik Mat duek bupati. Dan peue mantong nyang ka u likot, nyang kamoe peugah demi keu pembangunan di Kuta Makmur, hana peunah gagok, hana peunah gasek Cik Mat. Insya Allah. Peungalaman lôn peugah, peunah meumalu bak lôn di tokoh masyarakat di Kuta Makmur, peukara Waduk Lhok Gajah. Hana phon bak péng KUA-BPHS, tapi insya Allah, thôn 2016 nyoe na cit 8 miliar. Watèe lôn peugah bak Cik Mat, geutampung ngon göt. Meunan cit uroe nyoe Buloh Raskin. Insya Allah, ngon Cik Mat Bupati, Dewan Partai Aceh. Nyoe makajih masyarakat geuteumeung rasa nikmat nyan. Meudeh ka na ka likot dum rukon, watèe awak S2S duek keu bupati. Tok watèe PA duek bupati, nyoe bukon? Beutôi! Bak lôn, mungken nyoe keu mantong, maken tiep lôn dong maken panas laju. Ka beuklam ka beutôi-beutôi dara. Nyoe ka beutôi 60. Lôn meu'ah bak that, gurèe lôn, mungken meu'ah bak that. Karena nyang lôn peugah nyoe kon keupeuntengan lôn, keupeuntengan Kuta Makmur, keupeuntengan Buloh. Ci saban-saban tapeugah Buloh. Meunyoe cara politik, mè program keudeh. Uroe nyoe ka teubukti PA. Kan lôn mantong nyang leupah sidroe program ngon Cik Mat. Le rakan-rakan dari Sagoe. Le gam-gam nyang peugah program ipmè dari kabupaten ipuwoe keunoe Buloh. Mami laén politik soe tanggung jaweueb? Soe tanggung jaweueb man? Lagèe lôn peugah meunoe meukanto janda sikeue dan upat. Nyak peugah Buloh. Ya kan? 12 droe.